Damang Fishing Pond là theh dohkha biang spa kilo, 10 kilo pung he, 60 kilo pung rin. Kadol bai khwai, sau spa baro sisni, ar spa sikeng sni. Kisni ban ai khwai Monday, Wednesday, Saturday. Bat kisni syuti. Kicing maham om sya ban khwai kenyang. Bat om sya ru ban besar da ucing bam sia. Lapan gelan no ru karukom khwai kapung basakli do on om sya su ban besar. Cing bam pin su khwai bet kumto namal la pha da itrai ya ne ban pentim sapi baro ki para rawon ki baju semat ban khwai ban poi khwai hakane kapung mau klot te on om sya su ban besar ya kapung ke basak kapung basakli do.